Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāsandhārāgamano sabbakāmapato tara. Sabbabhibhū sabbavidū sabbadevaharuttamo, sabbasvāparikkkhito sabbasontiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagiriṃsānivo. Disarūpo mahākāyo mahānātho mahabalo, mahākāruṇiko tattha mahāsantiṃ karontu no. Mahāmohadamahantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro. Yamā sabbabhirūciro nirodhamaṇimaṇḍalo, nirodhapakkābhiññoto sabbasontiṃ karontu no. Sītyānānubhēdo dīpaṅkaro mahāmuni, sabbanidhāvate tassa ṭhāne dvādasayojane. Buddhapasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro tattha sabbasontiṃ karontu no. Aṭṭhasītihaṭṭhubhēdo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramidhāgamo. Buddhapasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sabbasontiṃ karontu no. Aṭṭhasītiyaraṇāni issukatto jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navūtisahassāyugo. Sabbānharanti yo dasasahassalokadhātuyo, arahantā sabbajānanti etasotiṃ karontu no. Navūtiyaraṇānubhēdo sumano nāma nāyako, kesarakalasaṅkapo navūtisahassāyugo. Uppeto buddhaguṇehi sabbasattahidesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇānubhēdo saddissasahassāyugo, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni. Tassa sarīre nibbantā sabbamālā anuttarā, harantā yojane niccaṃ sabbasontiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho navūtisahassāyugo, saṃsārasāgare taṭe bahumoceti dukkhato. Aṭṭhapaññāsaraṇānaṃ issukatto mahāmuni, obhāseti diṭṭhaṃ sabbasontiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejasī rūḷhatikkamo, aṭṭhapaññāsaraṇo obhāsanto ca devakī. Nibbānapāpako loke buddhapasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Darūmo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, aṭṭhapaññāsaraṇo āreso va virocati. Buddhapasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sabbasontiṃ karontu no. Aṭṭhasītiyaraṇānubhēdo nārado sabbakāmato, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati bhavā. Navūtivasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi sotiṃ karontu no. Aṭṭhapaññāsaraṇo purumuttaro mahāmuni, dasapākāratikāranti bharanti dvādasayojane. Buddhapasahassāni datvā loke mahācantaro, moceti bhaṇḍā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhasītiyaraṇāni issukatto mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navūtisahassāyugo. Dasapākāratikāranti bharanti yojanantarā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇānubhēdo sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodana. Navūtivasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sabbasontiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo piyadassī mahāmuni, navūtivasahassāni datvā lokagganāyako, sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhaṃvado, sabbadosavināsanto sabbasotiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo atthadassī narāsabho, buddhapasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, dasapākāratikāranti bharanti yojanantarā, nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotiṃ karontu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihaṭṭhumokkhado, asītyosati tejena sadevā suramanusse. Buddhapasahassāni datvā loke mahāyaso, sabbasatte pamoceti bhayā dukkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyaraṇamukhado, တိဗဟု သုဋ္ဌိသနကော ပတပဟပအာယုကော သံသရသာဂရ loke သံသရေတွာ သဒေဝကေ နိဗ္ဗာတေတိ သ သော တဿ ပရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ တရိယရဏမုဗ္ဗေရော တိတ်တော လောကဂနာယကော အနုပမော အတ္တာဒိတော အတုလော ဥတ္တမောသိနော။ ပုတ္တ တတပဟသာနိ အာယုတဿ မဟေသိနော အာရောဂျဿ မဟာသုခ ဟောတု နော တတ တေဇသာ။ အဋ္ဌပန္နာတရတနော ဘုဒ္ဓော လောကဂနာယကော သနပူဇာဝိဘောဓိန္တော နိဗ္ဗာပေတော သဒေဝကေ နဝတိဝတ္တပဟသာနိ ထတ်ဝါ loke မဟယာတော ဥတ္တရန္တော ဘဟုသတ္တေ တရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ အသီတိယရဏနုဗေရော ဝိပါတိ လောကနာယကော ပဗ္ဗနိဒ္ဓဝတေတဿ သမန္တာ သတ္တယောဇနေ သောပိ ဒေဝမနုဿာနံ ဗန္ဒနာပရိမောဇဟိ အသီတိသဟသာယုကော နာထော သောဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သတ္တတိဟတ္ထုမုဗ္ဗေရော သီခိနာမေသနာယကော ပဗ္ဗနိဒ္ဓဝတေတဿ သမန္တာယောဇနတယေ သောပိ အတုလော သမ္ဗုဒ္ဓော သတ္တတိသဟသာယုကော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ သုခိတာ သမယန္တရာ။ ဝေသရုနာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဟေမရူပသမုတ္တမော တတိယရဏမုဗ္ဗေရော သတ္တေသသဟသာယုကော ယမဒေဝမနုဿေဟိ နာဂါသုရာဒိသေဟိဝါ ပူဇိတောပိတရာ နာထော တရာ သောဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ တာရိတရဏနုဗေရော ကကုသန္ဓော မဟာမုနိ သတ္တကာယာနိ သရန္တိ ပဗ္ဗဒွါရသာယောဇနေ သတ္တာလိတသဟသာနိ တဿအာယုအနုတ္တရော ကရောတု သော တရာ နာထော အာယုသုခံ ဗလံသ နော။ ကောဏဂမ္မနသမ္ဗုဒ္ဓော တိန္ဒဟတ္ထသမုဂ္ဂတော တိန္ဒဝတ္တပပဟသာနိ အာယုတဿ မဟေသိနော။ ယမမတေန သဗ္ဗေတာ ဒေဝသံဃာ သုရာလယေ မဟီတလေ သဇာနထံ တရာ သောဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ ကဿပော နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဓမ္မရာဇာ ပဗ္ဗင်္ကရော ဝိသတိဟတ္ထမုဗ္ဗေရော ဝိသသဟသအာယုကော အနုပမော သမတမော ဒေဝသတ္တာ အနုတ္တရော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ အာရောဂျံသ ဇယန္တရာ။ အဋ္ဌာရသဟတ္ထုဗေရော ဂေါတမော သကျဝဏ္ဏနော သဗ္ဗညု သဗ္ဗတိလကော သဗ္ဗလောကသုခံပရော သဗ္ဗာဒော သမ္ဗုဒ္ဓော သဗ္ဗဓမ္မာနံ ပဂေဟိတာ ဇ ဝါယုတော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော တရာရောဂျံ တရာတု နော။ အပတိတဿ သမ္ဗုဒ္ဓ အနေကသတ္တကောတိယော သဗ္ဗလောကမဗိညာယ သဗ္ဗသတ္တာနုကမ္ပိနော။ သဗ္ဗဝေရဘယာတိတာ သဗ္ဗလောကသုခံပဒါ သဗ္ဗဒေါသဝိနာသန္တော သဗ္ဗသုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ အနာဂတေသ သမ္ဗုဒ္ဓော မိရယော ဒေဝပူဇိတော မဟိန္ဒိကော မဟာဒေဝ မဟာသန္တိံ ကရောန္တု နော။ သဗ္ဗေ ပစ္စေကသမ္ဗုဒ္ဓါ နိရောဓဇာနကောဝိဒါ နိရာလယနိယတင်္က အပ္ပမေယမဟေသယော ဒုရေပိ ဝိနယေ ဒိတွာ သမ္ပတ္တာ တက္ကတေန တေ သာဏိဋ္ဌိကဖလေ ကတွာ တရာ သန္တိံ ကရောန္တု နော။ ဒုက္ခသတ္တာရိ သမ္ပုဏ္ဏော ဓမ္မော သဗ္ဗယတ္တိကော သံသရသာဂရ loke တာရေတိ ဇိနာဂောစရော ကိလေသဇာလဝိဒန္တိ ဝိသုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓသေဝိတော နိဗ္ဗာနာဂမနော သန္တော တရာ သောဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သီလာဓိဂုဏသမ္ပန္နော သံဃောမဂ္ဂဖလေတိတော ဇိတိန္ဒရော ဇိတပါပော ဒက္ခိဏေယော အနုတ္တရော အနာသဝော ပရိသုဒ္ဓော နိရသာသော ဘဝဘဝေ နိဗ္ဗာနာဂောစရော သန္တော တရာ သောဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ယခုဟောခဲ့တဲ့အစီအစဉ်ကို ဘုန်းကြီးဆန္ဒရှိတာကြာပါပြီ။ လယ်စိုက်ရှင်မန်နေဂျာဦးအောင်သန်းနဲ့တွေ့မှပဲ ရွတ်ဖြစ်ပါတယ်။ လယ်စိုက်ရှင်မန်နေဂျာဦးအောင်သန်း တင်ပြတာထက် ပိုပြီးမှတောင် အစွမ်းထက်ပါတယ်။ ကံဇာတညံ့သူ၊ အချုပ်အနှောင်ခံရသူ၊ တာရှည်စွာခံရပြီး မလွတ်ကင်းသူ၊ အင်းတိုက်၊ နတ်တိုက်၊ စုန်းတိုက်၊ ခွေးတိုက်၊ ဖုတ်တိုက် အတိုက်ခံရသူ၊ အပြိုင်အဆိုင်ရှိသူ၊ ရောဂါအနာမပျောက်ကင်းနိုင်သူ၊ ဆေးမတွေ့သူ၊ ခြောက်လှန့်ခံရသူ၊ ဝိုင်းပြီးအနှိပ်စက်ခံရသူ၊ အနှိမ်ခံရသူ၊ တစ်အိမ်သားလုံးအဆင်မပြေသူ၊ စီးပွားဥစ္စာနိမ့်ကျသူ၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးမတက်တတ်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်လိုခြင်း၊ တစ်အိမ်သားလုံးရောဂါကိုက်ရောက်ခြင်း စသည်များကို ဤဂါထာကိုနာကြားခြင်းဖြင့် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ဆက်ကြရအောင်။ တံ မေတ္တာဒိဂော မ သုရေ သော ပ နာ ပ သု သုပိ ဣဒံ သိ ဝိ ဖု ဝိ သု ဝေ က ကော က ကော န မ မ ဟံ မ ရ သေ န ဝိ ဂ တဿ ဇိ န သ သု ခ ဇာ ယိ နော တေ ဇော ဗ လေ န မ ဟ တာ သ ဒ မင်္ဂလ မ ထု နော နာ နာ ဂု ဏ ဝိ သေ တဿ ရူပ ကာ ယ သ သ ထု နော သဗ္ဗ ဒေဝ မနုဿာ နံ မ ရ ဘန္ဒ ဝိ မော ဇိ နော မေတ္တာ ဗလေ န မ ဟ တာ သ ဒ မင်္ဂလ မ ထု နော သဗ္ဗညုတာဒိ ကာ ယ သ ဓမ္မ ကာ ယ သ သ ထု နော သက္က ဇာ ဂေါသရ သာ ပိ ဂေါသရ သေ ဝ ပုရိယာ တေ ဇော ဗလေ န မ ဟ တာ သ ဒ မင်္ဂလ မ ထု နော ရူပ ကာယ သိဋ္ဌိ သဿ နိမ္မိ သဿ မဟေသိ နော ဓမ္မာ သာ ဝ ထု နော သဂ္ဂေ ဒေဝါ နာ သု ဂတာ ပတိ တေ ဇော ဗလေ န မ ဟ တာ သ ဒ မင်္ဂလ မ ထု နော တိက္ခိတဝါ မနုဿေ ဒေဝေ မောစရေ တဝ သ ဒေဝကေ သင်္ခါရေ ပဇဟန္တ သ နိဗ္ဗုတဿ မဟေသိ နော မဟန္တေန အနုဘာဝေန သဗ္ဗ မင်္ဂလ မ ထု နော စတုရာသိတိ သဟဿ ဓမ္မ ခန္ဓဿ တေဇသာ နဝင်္ဂ သာသနသာ ပိ နဝ လောကုတ္တရာ ရသာ သ သဗ္ဗ ပ ပ ပဝါဟေန သဗ္ဗ မင်္ဂလ မ ထု နော မဟာ တောရိယ သံဃဿ ပုညက္ခိတဿ တာရိနော ပဟိဏာ သဗ္ဗ ပ ပဿ သီလာဒိ ခန္ဓာ ဓာရိနော မဟာ တေဇာနုဘာဝေန သဗ္ဗ မင်္ဂလ မ ထု နော ပါတာလေ ဘူတ လာကာ သေ ဒေဝ ရက္ခာ ပိဿာစကာ ဝိဇ္ဇာ ဒရာ သ ဂန္ဓဗ္ဗာ နာဂါ ကုမ္မာ နာ ရက္ခသာ သဗ္ဗေ သာ မနုဘာဝေန သဗ္ဗ မင်္ဂလ မ ထု နော သိစေဝ မုပ္ပါဒာ သန္တိ ယော ဝရေယ သုဏီယ ဝါ ဝိဇေယ သဗ္ဗ ပာပာနိ ဝုဒ္ဓတိဉ္စ ဘဝိဿတိ သာဓု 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 ပုဗ္ဗဝိဒေဟ အရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂောယာန အနောက်ကျွန်း၊ ဇမ္ဗူဒိပ တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း၊ ကျွန်းကြီးလေးကျွန်း ရှိပါတယ်။ အဲဒီကျွန်းကြီးလေးကျွန်းတို့၌ ရှိကြကုန်သော နတ်ဂုဏ်မာရက္ခတို့ဟာ ဒီဂါထာကို ကြားနာရသူတိုင်း အမြဲစောင့်ရှောက်ပါတယ်။ မြေလှုပ်ခြင်း၊ ရေကြီးခြင်း၊ ကောင်းကင်ကျိတ်ထခြင်း၊ လကျခြင်း၊ ခွေးအူခြင်း၊ ငှက်ဆိုးအော်ခြင်း စသော ရောဂါများကိုလည်း ဒီဂါထာကို နာကြားခြင်းဖြင့် ပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်။ ကဲ သောတာဆင်ကြ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dasehi pañcamattehi khiṇāsavehi kevalam bhikkhūhi bhūpavantehi sattājino parivūto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyārāme mahāvane samantāto sahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamā tiṇṇannānaṃ devānaṃ āyuḍīghaṃ kālaṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ suddhāvāsa pabbūtihi devehi paṭiṇṇantītaṃ sabbarogasampayuttaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatā su cittaṃ attano ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyamabhipūrissantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasāsu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānamāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānamāni, desessāmi bhikkhave devakāyānamāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā, vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā, bhadrā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgā supaṇṇatānamakkhaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ yayuṃ bhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū devā sahalī ca asamā ca duve samā, candassūpanisā devā candamāguṃ padakkhitvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ padakkhitvā, nakkhattāni padakkhitvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo sekkho sakko pāgā purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khīlapadosikā āguṃ āguṃ manopadositā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā karumhā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā ca missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤမဟာသမယသုတ်ကို နာကြားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့သည် ယခုအချိန် ယခုအခါမှစ၍ ဘေးဆိုး ရန်ဆိုး ဥပဒ်ဆိုး အန္တရာယ်ဆိုး ဟူသမျှတို့သည် ကင်းဝေး၍ စီးပွားဥစ္စာ ဂုဏ်ထူးရာထူး အကြံအစည် တစ်နေ့တခြား ထမြောက်အောင်မြင်ခြင်း ဖြစ်ကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို နာကြားသောပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ 59 ပါးသော ဘုရားရှင်နဲ့ တရားတော် သံဃာတော်အားလုံးတို့ကို ပန်းဆီမီး ကန်တော့ပွဲလေးလုံးပေး နာကြားမယ်ဆိုရင် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ဆရာတော်ကြီးများနဲ့ ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များကိုလည်း မေးကြကြပါ။ ဤဂါထာက သက်သေခံပါလိမ့်မယ်။ 7 ရက်အတွင်း ထင်ထင်ရှားရှား သိနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။